Peb no mas ua hauj lwm ces tsis tau da dej na. Da dej los ntawm no peb cov kwv tij yawm yij yawm dab txhua leej txhua tus txiv hlob txiv ntxawm coob kawg li na, tsaus ntuj lawm. Tsis qab tsis tiaj lam muab kuaj tso tom tus keeb. Tus no na, tus no yog kuv tus txiv dab, txiv dab tsev na, txiv dab tsev na. Tus me nyuam no yog kuv tus poj niam na. Poj niam tus kuv me nyuam na. Nyob zoo na, sij hawm no kuv tus txiv dab hauv tsev nws ua tau tsev no, peb kho tsev tas rau hnub no peb txhua tus noj mov na, cov kwv tij txhua leej txhua tus noj mov na. Kwv tij nrog peb noj mov. Lub sij hawm no kuv tus txiv dab ua tau tsev ob hnub rau hnub no ces peb noj mov. Peb nyob rau sab Nyab Laj teb na. Tsoom kwv tij peb nyob Nyab Laj teb ces peb noj haus, peb cov nyob Nyab Laj teb nyob Nplog teb peb noj haus li no. Peb cov kwv tij txhua tus nrog peb noj mov na. Cov no puav leej yog peb cov yawg thiab txiv hlob txiv ntxawm thiab tej ib yam hais tej dab laug thiab tej kwv tej tij, tej niam ntxawm txiv ntxawm puav leej tuaj txhij tuaj txhua li na. Nrog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb noj mov. Ntsib nej li no xwb na.